APHLC rat chari asong pen kedamtang Thangthang niphai 27 arni Kheroni Tharve Hidi along pen mass rally mate armu chejeng akachesong barlo. Bangso kachesong asai kedeng ponbom ahut raikom saikhi atum pen kham khedunsi APHLC asongja atum aphan nep ingnang ponlo. Raikom saikhi atum kekham khedun thip lapen kenep kangnangdun kachimit medet ajok kachesong asai papleng ponlong pame medetlo. Ahokpet Indian Constitution aron ateng pen langdam pulote ingsamjin pen kachesong ke nahok ta chesong long. Bonta raikom saikhi atum Indian Constitution aron mate det kechari aron aphan langplotsi ingsamjin pen kachesong along setame aphong aphong kekham khedun asai ington ponpedetlo. Bangso kachesong lake APHLC asongjapo Chesong Bey aphan raikom saikhi atum pen nep ingnang poncheklo. Labangso a-mass rally along J.I. Kathar, Bikram Hanse, Angtong Ingti atum chetongdun. Alanglitum aphan pherangke atum karjupon ahut nangkethakdun alamthe arju-ik sinang. Ilitum aphan tribal ajakong kachelong nangji Sixth Schedule la-an ta piphuk varet. Lapen ke la-an ta kali, election ta panchayat aron pen dorong. Lake illegal lake. La non kedobom council atum lake illegal council lake. Athema lake panchayat aron pensi election kapedo. Article 243M along Constitution of India along pulo, panchayat aron pen ke Sixth Schedule arlo thangta klem un-e, ajakong ave pusi hadak ketok do. Seta alanglitum illegal, unconstitutionally alanglitum election pedodet. Lata kapedo ta, pedo amat alanglitum kachonghu pen, jat pen, Bluetooth pen, lapen ason ason box kelar pen, lapen counting ahut, la nelitum APHLC a-vote anta BJP along thapdun-et pen alanglitum chepehailo. Anke la jongsi ilitum doklip lote ningkan pho angbong la keche atum Karbi Anglong aso atum aphan kedong thipji akam aron ta pepass thu muchot muchotpo. Re-election aphuthak ke, re-election kebiji komatlo labang chini paphrang nang. Re-election kepadoi ke lake Assam State Election Commission non ke-onbom atum. Alangtum ke-on nang kali he. Alangtum si karkanlo. Sitame latum aphan kaparting komatlo lake Assam sorkar lo lapen dak kachedondun abangke ilitum council kachari atumlo lake. Lasi re-election jongsi avedet pulotangte lake rat atum karju nang ke lake council kachari atum aphan lapen Assam sorkar kachari atum si arju nang. Lake APHLC asong aphan arjuronglo pulotangte lake athon kerorelo. APHLC asong kehang ke lake re-election donangji pu abang. Donangji pu kopi pusi pulo athema labangke aron rilo kente. Aron arkan perlo kente. La Assam State Election Commission non het kepado election o laso kepado authority ke lake panchayat aron pensi kepado. Anke panchayat ke Karbi Anglong arlo tribal area arlo lut longle pu theklor aron tok angsi non dang pilu chok pulotangte aron arkan perlo ante. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.